No tin duda cu cada un di nos mester tuma responsabilidad pa nos salud y haci tur loke ta posibel pa hiba un bida sano. Pero ora malesa bati na porta, nos mester por confia tambe riba nos seguro AZV y nos sector medico. Estudionan ta mustra cu compara cu hopi otro isla den region, Aruba ta disfruta di un infrastructura medico hopi bon hinca den otro. Y aunke aki aya ainda nos por tin discusion di kico ta bon of kico por bay miho, e bon noticia ta cu awor Organo Ehecutivo AZV tin fondo disponibel pa inverti den varios proyectonan nobo. Cada inversion den sector medico tin como meta pa amplia of mehora servicio medico na beneficio di e aseguradonan di AZV y di Aruba en general. Un di e inversionnan aki ta den cuido paliativo. Cuido paliativo ta un forma di specialisacion medico cu ta concentra den alivia dolor y tur otro sintoma di un malesa grave. Banda di trata e sintomanan fisico di e pashent, cuido paliativo ta trata tambe e problemanan emocional, social, practico of spiritual cu por surgi durante e malesa y den e ultimo etapa di e bida di e pashent. Tabata na november 2018 cu Aruba a conoce su prome hospice atardi cu e meta pa mehora cuido paliativo y pa brinda sosten na e hendenan cu ta na fin di nan bida. Hospice atardi ta trata e huespednan cu hopi amor, respet y comprension. Na mesun momento, ta sostené e famia dunando espasio pa nan tin e trankilidat ku nan ser kerí ta den bon man. Ban laga nos ekspertonan di Hospice Atardi i di AZV mes konta. Ok, mi nomber ta Matsi van Oers y mi ta e directora di Hospice Atardi. Hospice Atardi ta un bijna thuishuis. E ta eigenlijk un cas manera cas cu ambiente di un cas tambe. Y nos tin un team di nursesnan, boluntarionan hunto cu e dokter di cas. Nos ta duna guido paliativo na hendenan cu ta den e fase final di nan bida y nan famia tambe. E guido paliativo eigenlijk ta sosten e guido fisico tambe. Nos ta sostene e hendenan en totalidad. Dus nos no ta pone énfasis solamente riba, por ehemplo, minimalisa e sufrimiento, dolor, malestar, pero tambe nos ta pone énfasis riba e temanan spiritual, social, mental, pasobra no tur hende ta den e proceso igual, no tur hende ta pa nos individual, tin hende cu ta cla pa e fin y tin hende tambe cu tin miedo of nan no kier bay pasobra nan no kier laga nan yu atras. Tin hopi aspecto cu ta tuma un rol importante ora nos ta tuma un hende den nos hospice. Na prome lugar nos ta hopi contento cu e contribucion di AZV di tur aña pasobra sin esey nos lo no por funciona. E aña aki nos haya un suma di ruim 750 mil algo hunto cu e donacionnan cu y contribucion di huespednan nos lo yega na ruim 800 mil cual nos ta run vooral e payroll ta e parti mas importante claro pero esey ta haci tambe cu nos por duna un cuido hopi profesional pasobra nos tin nurses 24/7. Esey ta nos base eigenlijk di duna cuido cu cariño pero tambe cuido profesional tanto di banda di e nursesnan y tambe cuido profesional banda di e voluntarionan pasobra nos ta nos ta duna educacion na tur dos dus parti di e placa ey semper nos ta usa tambe pa duna upgrades e scholing di nos di tur hende cu ta tras di nos. Dus e salarionan y tambe nos tin proyectonan. Proyectonan hopi bia nos ta financia por medio di donacionnan cu nos ta haci, nos ta haya. Importante ta cu e hospice eigenlijk ta pa hende cu di un of otro motibo no por haya e guido ey na cas. E guido aki ta complica pasobra hopi aspectonan ta hunga un rol, no? Aspectonan emocion ta hopi importante. Y pasobra e ta un temporada den bo bida hopi delica y pa nos ta hopi importante cu e famia tambe ta wordo erbij getrokken. Dus si e huesped ta kier esey, nan por keda hasta drumi cerca nos tambe. Dus nos no tin horario di visita, nan por gewoon drenta e hospice. ora nan kier. Ami ta Edwin Jacobs, direktor di Organo Ehekutivo di AZV. Den 2024, 2023 nos ta poniendo un suma di mas o menos 750 mil florin na disponibilidat di e Fundashon Hospice Atardi pa e desaroyá e kuido paliativo pa nos aseguradonan. Nos e komentario nos ta hayando for di nos aseguradonan ta komentario hopi positivo, ademas ku nos ta konstatá ku tin un un demanda kresiente pa kuido paliativo pa nos aseguradonan. Hospice Atardi tin mas o menos sinku aña òf un poko mas ku sinku aña ta dunando e servisio di kuido paliativo pa na e aseguradonan di di AZV. Último añanan nan ta tin e reto tambe di pandemia, pero despues di esei nos a sigui sostené nan i nos a sostené nan e último añanan ku algun invershon chikito mas tantu di pòmpnan di remedinan ku nan tabatin mester. Pero pa ku futuro nos ta kere si ta nesesario pa nos bai duna mas atenshon i pone mas medio disponibel pa sigui desaroyá e profesionalisa e cuido paliativo pa pa cu Aruba. Nos ta cuminsando awor kinan cu trahando un nota pa 2030 na unda nos ta desea di yega cu e cuido paliativo na Aruba. Nos tin ora un roadmap mara na dje di inversionnan cu nos ta bay hunto cu Hospice Atardi traha hunto pa nos amplia y desaroya e cuido paliativo pa nos aseguradonan. Skuchando nos ekspertonan, nos por konkluí ku sektor médiko na Aruba i spesífikamente Hospice Atardi ta den pleno desaroyo i renobashon na kaminda pa yuda mas asegurado di azv. Azv invertiendo den kuido paliativo.